aleyküm. Keliñiz, aftanıñ neticelerini beraber talil eteyik. Men Ayşe Şulakova ve Millet telekanalınıñ mühbirleri. Emiyetli adiseler nasıl inkişaf etkenini bu yayında seyir eteyik. Reabilitatsiya emiriniñ çıqmasına beş yıl tola. Yubiley sebebinden Aqmescitte kontsert ötkerildi. Qırım adlı qırımtatar regionara cemaat areketiniñ azaları da öz faaliyetiniñ neticelerini talil ettiler. Hayırlavlar, çiçekler ve medaller, Qırım azat etilüviniñ 75 yıllığı sebebinden Aqmescit memuriyetiniñ vekilleri veteranlarnı ziyaret ettiler. Endiden Qırımdaki çoq funktsional merkezlerde pasport elde etmege mümkün olacaq. Özbekistanda nam qazanğan voleybol idmancı Remzi İbragimov 80 yaşını qayd etti. Bu ve başqa haberler aqqında seyir etiñiz. Reabilitatsiya emiriniñ çıqmasına beş yıl tola. Aprelniñ 21-nde Rusiyeniñ prezidenti Vladimir Putin sürgün etilgen halqlarnıñ reabilitatsiyası aqta emir imzaladı. Qırımtatarlar, ermeniler, bulğarlar ve almanlar bu emirni yıllarca beklediler. Keliñiz, bu aqta hatırlayıq. В этом же указе прописаны меры по социально-экономическому обустройству некоторых территорий, которые в последние годы, можно сказать, десятилетия, практически были брошены и юридически никак не оформлены, и в социальном плане абсолютно не развивались, а только деградировали. Yubiley sebebinden Aqmescitte kontsert ötkerildi. Tafsilâtlıca levhamızda seyir etiñiz. Bu milletlerara dostluq oyunı bayram musafirlerini böyle qarşılay. Milliy pavilyonlarda qırımlılar öz ananeviy esnaflarını, ameliy-süslü sanat nümünelerini ve öz yemeklerini taqdim ettiler. Bu yerde endi Gasprinskiy adına mediamerkez neşirleriniñ sergisi keçe. Медиацентр помогает изданию литературы для всех депортированных народов с помощью того, что издает литературу, касаемую истории, традиций, культуры на их языках при поддержке Государственного комитета и государства. Вот сейчас мы здесь танцевали хоровод, крепко взявшись за руки, все национальности, не только депортированные, но и те, которые проживают в Республике Крым. И тем самым показали, что мы вместе, мы едины, а значит, крепка Россия. Episi milliy medeniy muhtariyetlerniñ vekilleri Qırımdaki müsbet deñişmelerni qayd ettiler. О нас в Болгарии знают, нас поддерживают. И нам удалось провести в Болгарии Дни культуры Крыма, что вообще единственный, к сожалению, пока только случай в стране Европейского Союза был презентован российский Крым. Для нас в Болгарии то, что происходит сейчас здесь, в Крыму, это невероятно ценный опыт, потому что как болгары здесь сохраняют свой язык, свои традиции, это для нас огромный пример. В Болгарии мы тоже пытаемся воспитать это чувство среди наших детей. Ну, Евросоюз меняет программы и обучение в школе, и поэтому нам это трудно удается. Но здесь я рада, что это получается. Ходим. Мы сейчас каждый день видим, что государство заботится о нас, что государство думает о том, что каждая национально-культурная автономия смогла сохранить свою национальную самобытность. Помогает нам и городской межнациональный комитет, и республиканский. Teatrniñ sanasında cumhuriyetimizde yaşağan milletlerniñ oyunları töşele ve yırları yañğıray. İcadiy kollektivler öz zengin maneviy mirasını açıp köstermege tırışalar. Qırım sakinleri timsal taşığan vaqianı qayd eteler. Bu reabilitatsiya etilgen halqlar ğayrıdan tiklenüv kününiñ 5 yıllığıdır. Olarnıñ er biri Qırım halqlarınıñ medeniyetini saqlanıluvına ve inkişaf etüvine öz issesini qoştı. Bu munitsipal organlar hadimleri, ocalar, medeniyet ve sanat erbapları. Olarğa teşekkürler bildirdiler ve fahriy yarlıqlarnen taqdirlediler. Знаете, это так здорово, что есть такой указ, который касается именно депортированных народов. И сегодня я могу сказать, что именно для крымских татар это очень важно. Потому что сегодня мы знаем, что мы можем поехать на гастроли, мы знаем, что в нас вливаются, вливание, идет финансовое вливание. То есть мы общаемся друг с другом, ездим по всей России. Это очень здорово и очень важно, потому что люди, российские люди, люди за рубежом должны видеть и знать, что есть такой народ, народ крымские татары. Bugünki künge yañı tiklenüv olğanını körüne. Ne içün? Er yıl eñ azın 23, 5, 30-ğace. Yañı kvartirler bereler, adamlarğa uçastkalar bereler. Çoqusı samostroyda, zahvatlarda oturıp, oçeredten baqıp, bir şey beklep, bir şey yapılmay edi. Şimdi az olsa da berile. Qısmet olsa, episi istegenler alırlar. Onı yapılğan işi körünüşte. Reabilitirlengen halqlarnıñ birleşüvi ve inkişaf etmesi boyunca müim işni em de Milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komiteti alıp bara. Slözı radosti тех людей, которые дожили до этого дня и дождались, когда полная реабилитация восстановила в правах и историческая справедливость, как было сказано однажды, восторжествовала. Qısqa vaqıt içinde reabilitirlengen milletler içün çoq iş yapıldı. Bu aqta öz mektübinde Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksenov hatırlattı. За 5 лет построены десятки километров сетей газа, вода и электроснабжения в местах компактного проживания реабилитированных народов. Сотни семей обеспечены собственным жильем, либо получили материальную помощь на строительство индивидуального жилья. Тысячи представителей реабилитированных народов пользуются мерами социальной поддержки. Особое внимание Совет Министров уделяет сохранению и развитию традиционной культуры, духовных и нравственных ценностей народов Крыма. Qırımnıñ reabilitirlengen halqları ğayrıdan tiklenüv künü yañı devirde yañı ömürniñ başı oldı. Bu birinciden sürgün etilgen milletlerge nisbeten adaletsizlik duyğusından azat etilüvdir. Safiye Şukurova, Eldar Zaitov, Millet içün. Yaltada Halqara iqtisadiyat forumı da öz 5 yıllığını qayd etti. Sanktsiyalarğa baqmadan YAMF çetel siyasetçilerini ve investorlarnı celp ete. Bu yıllar içinde forumnı yüzden ziyade memleketten 10 binden çoq insan ziyaret etti. Bir qaç milliard rublege añlaşmalar imzalandı. Bu sene forum nasıl keçirilgeni aqta keliñiz seyir eteyik. Kütleviy ve tantanalı tedbir Yaltada Halqara iqtisadiy forum öz işini başladı. Forum öz meydanında endi beşinci keresi bütün dünyadan kelgen biznes vekillerini toplay. Bu sene forumnıñ esas mevzusı Barışıq Rusiye Qırım yañı imkânlar dep adlandırılğan. Ялтинский международный экономический форум, на самом деле, это такой инструмент, который позволяет нам на сегодняшний день пробивать все политические барьеры, которые сегодня возникают в мире. У нас сформировался сегодня форум друзей Крыма, те люди, которые постоянно приезжают на форум и, мало того, которые, возвращаясь в свои страны, рассказывают о российском Крыме, о том, что здесь происходит, рассказывают, что здесь нет на улице танков, автоматчиков, о том, рассказывают о том, что это был свободный выбор свободных людей, которые хотели вернуться в единое духовное пространство с нашей Родиной Россией. 100 devletten 3000-den ziyade iştirakçi keldi. 17 añlaşma tizildi. Cemisi 160 milliard rublelik yatırım ketirecek. Rusiyeniñ cenübinde bu forum dört eñ kütleviy biznes meydanlarınıñ biri sayıla. Er yıl iştirakçilerniñ kelgen yerleri deñişile. 2014 senenen qıyaslasaq, o vaqıt 30 memleketten 600 iştirakçi qatnaşqan edi. Sessiyalar, muşavereler ve leyhalarnıñ taqdimnamesi. Aynı böyle meydanda 5 yıl içinde işbirlik muvafaqiyetleri de seslendirildi. У нас сумма инвестиций за прошлый год составила 296 миллиардов. Это рекордная сумма, потому что еще в 2015 году инвестиций было 43 миллиарда. Bu ise eñ zemaneviy buzdolap anbarınıñ maketi. Forumda Qırımnıñ eñ büyük agroholdingi Türkiye şirketinen añlaşma tizdi. Bu leyha meyvaları saqlap qalmaq meseleni çezecek. Проект заключает в себе фрукто-овощехранилище на 40 тонн, на 40 тысяч тонн. Это внедрение новых технологий, новых оборудований. Они везут сюда новейшие технологии в области холодоснабжения. Охлаждение этиленгликолем. Это новая система, которая уже в мире внедряется. Поэтому мы не будем отстающими. Ласточкино гнездо Ялтанıñ tanıtqan yerdir. Onıñ kiçik kopiyası yaratıldı ve 3D printer vastasınen basıldı. Böyle taqdimlernen oğraşqan şirket forumda ilk sefer iştirak ete. Qırımda o yekâne bediy ustahanedir. Это проект «Великая Россия». Он включает в себя малые формы достопримечательностей России. И, скорее всего, что все эти макеты, фигуры, экспозиции отправятся в Сочи, в Олимпийскую деревню. Forum çerçivesinde Rusiyeniñ çetel işler vezirliginiñ resmiy temsilcisi Mariya Zaharovanıñ brifingi de keçti. Millet telekanalınıñ general müdiri Ervin Musayev Qırım aqqında doğru malümatını aydınlatqanı içün rusiyeli diplomatqa teşekkürler bildirdi. Bunen bir sırada qırımtatarlarnıñ Hıdırlez bayramına davet etti. Bayram Bağçasarayda mayısnıñ dörtünde keçirilecek. Приглашаем вас и будем рады вас видеть. Мне кажется, у нас будет. Будет заседание комитета по информации в это время в Генеральной Ассамблее ООН. Я уже подтвердила там свое участие. Если получится по датам, я приеду, но Спасибо, с спасибо. удовольствием это сделаю, например, Весь еще Крым и крымские татары будут вам Спасибо. благодарны за ваше участие. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо. Forumda din mevzusına bağışlanğan konferentsiya da keçirildi. Mında musulmanlar, devletlerniñ siyasiy ve içtimaiy erbapları, mühbirler ve iş adamları bulundılar. Qırımtatarlarnıñ diniy lideri hacı Emirali Ablayev maruzanen çıqışta bulundı. Elbette ki, bugün burada yaşamamızıñ, birlik-beraberlik içerisinde yaşamamızıñ eñ önemli olan rolüni oynayan, elbette ki, Başbaqanımızdır Qırımdaki. Çünki bütün Qırımda yaşayan dinler arası ne qadar insanlar bar, hepsini bir araya topladı, dedi ki, her kesniñ haqqı aynıdır. 5 yıl içinde Yaltadaki iqtisadiy forumı özüni çetelden kelgen siyasetçiler ve ekspertler arasında körüşüvler içün meydan kibi tanıttı. O daa bir kere yarımada Ukrainağa tabi degil, o bütünley mustaqil olğanını tasdıqladı. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün, Yalta şeerinden. Qırım adlı qırımtatar regionara cemaat areketiniñ azaları da öz faaliyetiniñ neticelerini talil ettiler. Esas qazançları ve müessiseniñ esas printsipleri aqqında Fatime Seydametova tarif ete. Qırımtatar teatriniñ zalında akimiyet vekilleri, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ hadimleri, cemaatçılar ve başqalar. Bu yerde Qırım regionalara cemaat areketiniñ beşinci yubiley qurultayı keçe. 5 yıl это cumhuriyetni ukaz reabilitatsiya qırımtatar reabilitatsiyanı i что biz saylavğa barmaq isteymiz. Уже verniye уже azdır köremiz barmağa saylavğa. Biz olarnen körüşkende biz de bir taraftan quvanamız, что köz közge baqıp bir-birimizni diñleymiz, bir-birimizni añlaymız. Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurası ve yerli şuralar saylavlarına azırlıq ve bu tedbirlerde qırımtatarlar iştirak etüvi delegatlar muzakere etken müim meselelerden biridir. Bunıñ içün sentâbr ayınace cemaatçılar cumhuriyetimizniñ epsi regionlarını ziyaret etmege planlaştıralar. Bundan ğayrı delegatlar Yedinaya Rossiya firqasınıñ reberligine muracaatnı seslendirdiler ve cemaatçılarnı firqa azaları olaraq qabul etmege rica ettiler. За последние несколько месяцев в адрес президиума поступило более 1000 заявлений от членов движения «Крым» о вступлении в партию «Единая Россия». И, конечно, мы попросили Руслана Исмаиловича поддержать инициативу наших граждан и передать эти заявления Сергею Валерьевичу Аксенову. İştirakçiler em de Qırımda Rusiye imperiyasına qırımtatarlarnıñ sadıqlığı ve yemin etüvleri dep adlanğan yañı abide yerleştirmek teşebbüsi ile çıqışta bulundılar. Демонстрирует о том, что действительно крымские татары добровольно сначала духовенство, а потом высшие слои, это беи, мурзы, и по населенным пунктам раздавались присяжные листы. Помимо добровольного волеизъявления, это еще и сопровождалось поименной клятвой на верность России. Поэтому это вот как раз-таки ответ всем клеветникам и желающим исказить историю. Qurultayda cumhuriyetimizniñ mekteplerinde ana tili ögrenilüvi ve bu tilde tasil aluv meseleleri baqıldı. Syezdniñ er bir iştirakçisi talebelerniñ ana-babaları içün ariza kâğıtını elde etti. Tuvğan tili olsa, ocalarımız oqucaq, ocalarımız mektepke kirecek, ocalarnıñ iş yeri olacaq, saatleri çoqça olacaq, qırımtatar tilinden derslikler olacaq. Onıñ içün bütün qırımtatar cemaatı şimdi zamanda, yani yarın degil, başqa künleri, 5 yıldan soñ degil, şimdi er kes ariza yazılmalı ve bu arizanen bütün qırımtatar tilinen şimdiki alda olğan meselelerni çezmek kerekmiz. Episi qoyulğan vazifelerni Qırım cemaat teşkilâtınıñ azaları yaqın vaqıtta çezmege niyet eteler. Olar eminler, tuvğan yarımadamıznıñ ömürinde faal iştirak etmege qırımtatar halqınıñ tolu şekilde aqqı bar. Fatime Seydametova, Magomed Nesturov, Millet içün. Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde ise din ekstremizmi doğurğan telüke aqqında muzakere keçirildi. Yarımadamızda onıñ çeşitleri ve faaliyeti aqta tögerek masada söz yürsettiler. Tatarstan sakini Almaz Hasanov keçmişte terroristik teşkilâtınıñ azası edi. Er kişi bir yarım yıl evelsi Tatarstan ve Çuvaşiyada bölgeniñ reberi edi. Soñra 8 yılğa apske alındı. Endi türmede fırqanıñ usuliyeti islâm dininiñ qanunlarına qarşı kelgenini añladı. Ayta ki, ekstremistler milliy faktornı sıq alda qullanalar. Аналогично тому, что происходит в Крыму. То есть только вместо прикрытия правозащитными организациями они прикрываются крымской солидарностью. То есть мы типа выступаем за крымский татарский народ. за ее ценности, за самоопределение. То есть фактически платформа у Хизб ут-Тахрир, она нигде не меняется. То есть они фактически используют одни и те же методы. Qırımnıñ ekspertler klubı ve Qazan şeerinden mütehassıslar kün mevzusında diniy ekstremizm Qırımdaki stabillikke telüke olaraq. Ne içün Hizb ut-Tahrir firqası terroristik dep sayıla ve Rusiyede yasaq etilgen? Onıñ ekstremistik faaliyeti ne ile bağlı? Qırımda ve onıñ ittifaqdaşları kim? Bu esas mevzular oldı. Чтобы, так сказать, самим более глубоко, глубоко погрузиться в эту проблематику, с тем, чтобы предложить потом уже крымскому сообществу ряд мероприятий, которые должны осуществлять, с одной стороны, власть, с другой стороны, общественность, вузы очень важны, школы, для того, чтобы общество могло вырабатывать самостоятельно тот иммунитет, который бы позволял им обезопасить себя от вот, проявлений религиозного экстремизма. Qayd etmeli ki, Hizb ut-Tahrir al-İslâmi halqara diniy siyasiy teşkilâttır. O, olarğa uyğun kelmegen akimiyetlerni yoq ete. Rusiyede bu terroristik teşkilât sayıla ve yasaq etile. Ekstremistik ideologiya ve küreş tecribesi ile paylaşmaq içün Qazandan ekspertler yetip keldi. Их действия здесь противоречат религиозным целям и сосредоточены на политических. Основная цель – столкнуть государство и ислам, настроить людей против действующего правительства. Они действуют ровно так же по тем же схемам и в других регионах страны, и регионах мира для дестабилизации обстановки. Tögerek masanı Devlet Dumanıñ Qırımda Rusiye milliy devlet siyaseti strategiyası amelge keçirilüvi boyunca komiteti ve Qırımdaki ekspertler klubı teşkil ettiler. То самое важное и страшное для крымско-татарского народа – это то, что Хизб ут-Тахрир отрицает национальную принадлежность, выступает против вот, этнической идентичности, что не может не разрушать вот, крымско-татарскую культуру, самобытность. Rusiyede yasaq etilgen Meclis teşkilâtınıñ reberleri Kiyevde oturıp, ekstremistik strukturalarnıñ azaları yaqalanuvını siyasiy tüs qoşmağa tırışalar. Bunen birge olar uquq qorçalayıcı strukturalarnıñ areketlerini bütün halqqa qarşı repressiyalar dep köstereler. Bu ise doğru degil. Попытка как раз-таки подменить понятие и представлять преследование с точки зрения Уголовного кодекса запрещенной организации Хизб ут-Тахрир как вот, притеснение по национальному признаку как раз-таки и обеспечивается потребностью Запада в антироссийских каких-то акциях, использовать это на международных площадках для давления на Россию. Ukraina devrinde radikallarnıñ areketleri gizli şekilde rağbetlendirile edi. Qırım musulmanları diniy idaresi ve ekstremistik baqışlı adamlar arası suniy şekilde bozula edi. Bular episi qırımtatarlarnıñ içtimaiy siyasiy añını qolğa almaq ve istegenler kibi qullanmaq içün yapıla edi. Sıq alda qırımlılar celp etilüvi diniy caillik ile bağlı. Bu kibi teşkilâtlar daima şaraitke köre özüniñ faaliyetlerini uydura ve deñiştire, mimikrirovat eteler. Onıñ içün bizler özümizniñ balaçıqlarımıznı böyle millet içün, ondan soñ halq içün, vatan içün kibi sözlernen özüniñ yañlış radikal faaliyetlerini örtmege, qapatmağa tırışqan insanlarğa qurban etmemek kerekmiz. Ananeviy dinler bu Rusiyede barışıq ve muabbetlik temelidir. Qırımda konfessiyalarara ve milletlerara munasebetlerge telüke doğurğan şey yoq. Ekspertler toplulığı ise Qırım ve Rusiyeniñ diniy strukturaları ile işbirlik tutacaq. Endiden Qırımdaki çoq funktsional merkezlerde pasport elde etmege mümkün olacaq. Bundan da ğayrı hızmetlerniñ cedveli de kenişildi. Yani internetke de serbest şekilde kirmege mümkün. Aluşta sakinleri yañılıqlarğa endi qıymet kestiler. Tantanalı tedbirde bizim taqımımız da bulundı. 15.50 вас вызовут, на табло будет. Aluşta sakini Maksim Studenekin yañı MFC bölügine keldi. İşke kirmek içün mahkümiyeti olmağan aqta vesiqa kerek oldı. Evelleri de çoq funktsional merkezlerge muracaat ete edi. И удобно, и больше окошек увеличилось. Естественно, для людей это будет большим плюсом. Больше будет оказываться услуг. MFC bölüginiñ hadimleri de yañı binağa köçkenlerine quvanalar. Evelsi olar şeer akimiyetiniñ binasında kiçik odada yerleşe ediler. Grajdanlarnı qabul etmek içün da tek beş pencere çalışa edi. По ощущениям, как будто мы с коммунальной квартиры переехал в хорошую четырехкомнатную квартиру в новостройке. Теперь мы сможем принять еще больше заявителей, еще в более комфортных условиях. MFC bölügi tolusınen umumrusiye üslübinde yaraştırıldı. Bina bütün talaplarğa uyğun, imkânları sıñırlı olğan insanlar içün kerekli şaraitlerde baqılğan. Bedava internet, zemaneviy tehnika, 9 pencere ve 60-tan ziyade hızmet çeşitleri. Очень рада, потому что будет все, очереди не будет, легко будет доступно все. Мои документы idaresiniñ açıluvı Aluşta şeeri alman-faşist basqıncılığından azat etilgen künge rast keldi. MFC binasınıñ ögünde bayram teşkil etildi. Merasimge cumhuriyetimizniñ birinci şahısları teşrif buyurdılar. Bugünki künde yarımadamızda devlet hızmetleri kösterilüvi 94% territoriyada temin etilgen. Мы активно достраиваем многофункциональные центры в Евпатории и Керчи. Это будет два очень больших, крупных, таких серьезных многофункциональных центров. Еще сейчас ремонтируем одно помещение в Армянске. И я думаю, что когда мы это закончим, то есть у нас охват будет практически стопроцентный по территории республики. Qırım boyunca 27 MFC bölükleri çalışmaqta. Olar federal ve munitsipal hızmetlerni köstere. Bundan da ğayrı Goskomregistr hızmetleri bar. Сейчас уже стартует и в МФЦ такая услуга, как э, замена получения э, паспорта Российской Федерации, гражданина Российской Федерации. Şimdi Aluştadaki bölük aftada 5 kün çalışa. İç bir teneffüs yoq. Mayısnıñ ortasından ise 6 iş künge keçirilecek. Ayşe Şulakova, Magomed Nesturov, Millet içün Aluşta şeerinden. Bugünki künde Qırımda tibbiyet saasındaki işler nasıl alda? Mobil tibbiy brigadası Qalay qasabasınıñ rayon hastahanesini ziyaret etti. Olar yerli hastahanege kerekli donatmalarnen keldiler. Tafsilâtlı malümat nevbetteki levhamızda. Nikita Mironük doğğanından berli Qalay qasabasında yaşay. Sağlığını teşkermek içün flüorografiya keçmege keldi. Endi bunıñ içün şeerge barmağa kerek degil, dep quvana. Плюсы в том, что не надо ехать, например, в Джанкой и сидеть там ждать очереди. Легче приехать сюда и постоять буквально минут пять и зайти. Çoqtan çoq şikâyetler seslendirilgeni ve tibbiy hadimler yetişmegeni sebebinden Canköy şeeriniñ akimiyeti mobil tibbiy brigadanıñ çıqışlarını teşkil etti. Tibbiyetçiler köy hastahanelerinde olmağan, amma kerek olğan donatmalarnen çeşit köylerge yetip baralar. На территории Азовской врачебной амбулатории э, нету рентгеновского аппарата, флюороаппарата. Это все устаревшее, что у нас есть, все устаревшее. Поэтому приезд передвижного флюорографа намного облегчил как бы работу наших специалистов. Rentgen bu brigada teslim etken hızmetlerden biridir. Cevaplarnı yerli hastahanede tapmağa mümkün. Olar bir aftadan soñ azır olacaq. В первую очередь ставится м, задача э, это м, просмотреть э, состояние здоровья э, населения нашего, определиться м, с группами риска, э, в дальнейшем э, направить уже на более углубленное обследование или уже на лечение. Ekimlerniñ işinde vaqıt ceetten sıñırlar yoq. İstegen adam hızmetlerni qullana bile. Пациент обращается к своему лечащему врачу. Лечащий врач как бы осматривает их и дает направление на анализы, на анализы, которые необходимо пройти. Mobil brigada Qırımnıñ episi köylerinde ve qasabalarında çalışacaq. Необходимо делать выездную работу и в тех населенных пунктах, где нет на сегодняшний день медицинская помощь не представлена каким-нибудь подразделением. Поэтому в эти пункты также будут выезд- бу- организованы выездные бригады для того, чтобы осматривать все-таки пациентов на дому. Список пациентов, необходимость будет определена нашими э, врачами, фельдшерами, медицинскими сестрами, которые работают непосредственно в этих населенных пунктах. Saqatlar, veteranlar ve cenk iştirakçileri istegen vaqıtları tibbiy hızmetlerni evlerinde ala bileler. Отлично. Bu köz içindeki basımnı ölçemek içün alet. Adam iç bir ağırtı duymaz. Basım ölçegenden soñ ekim kerekli ilâclarnı yazıp bere. Bu yerde UZI de yapıla. Bunıñ içün 15 daqqa vaqıt yeterlidir. Neticede tamam bu yerde çıqarıla. Ekimler brigadası rayon poliklinikasınıñ mütehassıslardan ibaret. Bu terapevt, hirurg, ortoped, oftalmolog, ginekolog ekimleridir. Yerli hastahanede tamam bu ekimler yetişmey edi. Bugün Qalay qasabasınıñ sakinleri ekimlerniñ bedava mesleatlarını almaqtan ğayrı kerekli analizlerni de tapşıra bildiler. Em de diagnostika donatmalarda sağlıqlarını teşkerdiler. Bu yerde adam çoq yaşağanı sebebinden mobil brigada mında daa bir kere aprelniñ 23-ünde qaytacaq. София Шукурова, Севиля Меметова, Эльдар Заитов, Millet içün. Hayırlavlar, çiçekler ve medaller. Qırım azat etilüviniñ 75 yıllığı sebebinden Aqmescit memuriyetiniñ vekilleri veteranlarnı ziyaret ettiler. Tınçlıq ve barışıq oğrunda küreşken qartlar akimiyet vekillerini nasıl qabul ettiler ve ne aqta söz yürsettiler? Tafsilâtlı malümat levhamızda. Вручаем вам юбилейную медаль, посвященную 75-летию освобождения Крыма от фашистско-немецких захватчиков. Это вам. Diqqat, çiçekler, hayırlavlar ve, elbette, daa bir medal. 89 yaşlı Yaqub ağa Mustafayev cenk başlağanda 11 yaşında edi. O, Qırım dağlarına barıp, partizanlarğa yardım etti. Partizanlarğa qoşulıp ketkenler. Artlarından nemseler, faşistler artlarından barğan. Yahşı da qar yavğan da, çoqusı partizanlar, çoqusı aqaylar, cenkte ne etken aqaylar qalğan sağ qar tübünde. Qar tübünde olar üç kün yatqanlar. Soñ neler tapmağan soñ, bek balaban qar yavğan soñ, o nemseler ketken, köyün yaqıp ketkenler. Onı babam bilmegen köyün yaqqanlarını. Olar şonda partizanlardan taunıñ içinde yaşağanlar. Yaqub ağa 12 yaşta olğanda onıñ tuvğan Qovuş köyüni faşistler bombalağanlarını hatırlay. O künü oğlannıñ başı çalardı. Qızı Niyara hanum babasınen ğururlana. Babam başından açlıq, cenk ve sürgünlik keçirdi, dey. Orta Asiyada tasil alıp, Kuva şeerinde yaşadı. Er kün sekiz kilometr mesafeni ayaq maşnada keçip, köy balaçıqlarına ders berdi. 30 yıl devamında esap ve fizika fenlerden oca olıp çalıştı. Halqımız Vatanğa qaytıp olğanına qartbaba pek quvana. Asıl medal ketireler dep aqılım, aqılıma kelgen yoq aslı, ana. Sağ oluñız. Epiñiz sağ oluñız. Yaqub Mustafayevniñ qomşusı, onıñ arbiy arqadaşı partizan Ikmet Umerov. Bugün o da medalge nail oldı. Spasibo vam, что вы не забываете. Вот. Всем спасибо. И руководителям спасибо нашим, и Аксенову, всем, и Путину, всем спасибо, что не забывают стариков. Ikmet Umerov Qırımnıñ cenübinde, Ayvasil köyünde dünyağa kele, soñra Massandrada yaşay. Balalıq çağında oğlan partizan sıralarına qoşula. Bu sene doquzıncı mayıs bayramı künü Ikmet qartbaba 90 yaşqa tolacaq. Büyük yaşına baqmadan qart cenk yıllarını şimdiki kibi hatırlay. Tüfek berdiler, vot, ögrettiler atmaya, granat atmaya, bütün şeylerni, vot. Tem bolее, soñki seferi vapşe ağır edi. Bütün okrujeniye, biz bütün okrujeniye edi nemtselerden. Aprelde uje keldi bizim komissarlar, komandirler, vot. Zavtraşний день polностью будет osvobojden Krım. Soñra qaramanlarnı ve olarnıñ ailelerini sürgünlik bekledi. Orta Asiyada qırımtatarlar ömürlerini yañıdan qurmağa mecbur ediler. Anda Ikmet qartbaba, Raisa degen qıznen tanış oldı. Şimdi olar beraberlikte keçirgen yıllarnı hatırlaylar. Umerovlar endi 66 yıl devamında muabbet yaşaylar. Работали вместе, обстраивались, там строились тоже, кое-как строили. А тут уже жить можно было, дети уже поднялись, и все. Ну, пришлось ехать сюда. Вот. Трудно было, конечно, переезжать сюда, сразу все бросать, привыкли. Ну, а здесь... Тебе. А, спасибо. Вручаю. Вся, все дети, внуки, каждый праздник, каждый день рождения, какой праздник бы ни был, все Полно, дети полно. собираются у нас. Вся радость, шум, а тут уже правнуки появились, тут вообще двойная радость. Aqmescit şeer memuriyet yolbaşçısınıñ muavini Yaqub Zeytullayev veteranlarnı ziyaret etti. O, akimiyet ve gençler veteranlarğa diqqat ve qayğıruv köstermek kerekligini qayd etti. Сегодня мы посетили ветеранов, которые воевали с фашистами в партизанских отрядах, которые встретили войну в возрасте 12-13 лет, прошли э, эти самые сложные в своей жизни моменты, не сломались духом, сохранили ясность ума, э, создали в будущем семьи и сейчас живут в окружении близких э, детей, родных, внуков. И наша задача как. руководство города, конечно же, не забывать об наших ветеранах. Veteranlarımız başından o qadar deşetli vaqialarnı keçirgen soñ bile, olarnıñ aqılları yerinde. Bu adamlar tarihımıznı saqlaylar ve bizni dünya tınçlığınıñ qıymetini bilmege ögreteler. Safiye Şukurova, Eldar Zaitov, Millet içün. Özbekistanda nam qazanğan voleybol idmancı Remzi İbragimov 80 yaşını qayd etti. O, idmancı olaraq çalışqan vaqıtı çoq halqara klass sport ustalarını terbiyeledi. Tafsilâtlarnı bizim mühbirlerimiz bile. Hayırlaymız! Çeçekler, bahşışlar, el çırpmalar ve quvanç közyaşları Özbekistanda nam qazanğan voleybol idmancısı Remzi İbragimovnı yubileynen hayırlaylar. Mında onıñ bütün ailesi toplandı, talebeleri de keldiler. Я хочу поздравить от себя и от всех здесь присутствующих с 80-летием хорошего человека, золотого человека, очень добрый, строгий. Mesüliyetlik ve intizam idmancınıñ esas şiarı budır, dey onıñ terbiyesini alğanlar. Очень благодарна ему, конечно. Большую школу мы прошли, жизненную. Мы когда говорили, что мы не могу, он говорил, у нас нету не могу, есть не хочу. И вот поэтому мы всегда вот старались все. Вот. Alla sağlıq bersin. Да. İdmancı faaliyetini Remzi İbragimov Taşkentte fizkultura institutınıñ bitirgen soñ başladı. Çerçikte 17 sanlı mektepke oca olaraq işke kirdi. Avropa çempionı, halqara klass sport ustası, SSSR kubogınıñ saibi Yelena Petrunina öz sport yolunı Remzi İbragimovnıñ reberliginde başladı. Действительно освобождена от физкультуры edi. Men и физкультура вел, и тренировал. Но все равно yavaş-yavaş qattan başladım. Ana şu yavaş-yavaş ketti, совсем arı bolıp ketti. Soñ ketti anda первенство Европы по молодежной. Şonda чемпионка bolıp keldi. Soñ дальше kete berdi da. Soñ уже в сборную Советского Союза. Bu yılı Remzi İbragimov bir künde eki bayramnı qayd ete. Olar ömür yoldaşınen yarım asırlıq devirni beraberlikte keçirdiler. Yaşlıqta arzu etkeni kibi Remzi ağa muabbet ve çoq balalı qoranta qurdı. Qadını Gülnara İbragimova oña beş bala bağışladı. Как это так, пятерых детей родила? Ну, думаю, если бы муж не помогал, он бы не был бы хорошим мужем, я бы, конечно, может быть, и не родила бы пятерых. Aru etip вроде старались, воспитывали. Episi sportnen заниматься etsin dep, em заниматься ettiler. Sürgünlikten Qırımğa qaytıp kelgen soñ Remzi İbragimov bütünley özüni ailesine bağışladı. Şimdi de bütün boş vaqıtını öz torunlarınen keçire. Sportqa ve sağlam ayatqa sevgi aşlay. Я когда не получалось у меня кувыркаться, он мне говорил, давай получится, у меня потом получилось. Он добрый, мы его любим, часто к нему приезжаем. Nam qazanğan idman ve nümüneviy qoranta başı Remzi İbragimov Qırım voleybolınıñ büyük muvafaqiyetlerini körmege arzu ete. Sultaniy Stakayeva, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Bu noqtada yayınımız soñuna kele. Raatlıq künleriñiz samimiy müitte keçsin. Sağlıqnen qalıñız.